hotline. Online sa hotline. Pero hunahon na nato na ining parte sa pag hatag na sang green light sang FDA kag Department of Health ang ila advisory for the booster shots. Joining us over the phone is the head of the local IETF, Vice Mayor Ilcid Familiaran. Vice, how are you? Good morning. Yes, actually, out na yung agad ng agad siya. Tumira, Salamat sa time. Vice, i-check ko lang sa imo first and foremost. Naka-discuss na kamo, I don't know kung naka-upod ka meeting with the AOC. Parte bala sa sining booster shots kung sa Bacolod City, maumpisahan ini today? Yes, today, pwede naka-start action ad kay PDOH nga advisory nga. And ang aton healthcare workers is already allowed and eligible sa booster shots. Action art and dati ang aton yung supply dira damo katama. So I think ang next that will follow ang aton frontliners. Particular iban nga kuan nag-start ang vaccination, I think daw April or May. Sa aton March, April, May, daw dira sila nagsugod. So more than 6 months na. And sa mga advisory and ila study, 6 months, after 6 months, pwede ka naka-booster shots. Okay. Pero ang gamiton nga booster shot kung Bacolod City ang pagambalan, bastante magidya mo, no? Ang aton sini bakuna nga pwede gamiton subong Vice, no? Yes, kaya kung ang booster shots mo pwede nga same brand or other brands pwede man, like Pfizer, pwede, Moderna, Astra, daw pwede siya. Okay. Mix, pwede ka mix ba? So, ang niya, bisan lain ang imo sini, kay amo maning hambal sang DOH ang advisory nila, actually tatlong ginmention Pfizer, Moderna, and Sinovac can be used as a booster shots. So, meaning, regardless kung anong imo previous yung ginbakuna sa imo, pwede magamit. Yes, even si Prime Minister sa Canada, si Trudeau, siya primero, Astra, tapos ang second dose ni Pfizer. Pero anong sa inyo paglantaw, Viceman? Kung nabudlayan, nagligad kita, convince tao, kumbinsis tao nga magpabakuna sa regular pa lang vaccination drive, ano paglantaw mo? Ini mahapos na lang ayhan ang pag-convince naton sa tao nga magpabakuna sa booster shots? I don't see any problem, Action Art, no? Ang booster shots kasi ang aton niyang vaccinated nga population kuha na sila well informed and educated. So dapat na nagpa-vaccine ka, then ready ka na for booster. Only that nga itong iban nga may mga experiences na mga mild man lang gani, minsan na sila ban nga nagkuhan bala. Para sa ako na may I don't know kung related sa akong vaccine nga nagsapa ang BP ko lawig. But manaog mo lang, I don't know kung sa second dose ko to or not, no? But ako, if allowed na sa January, mga 6 months ko, kung pwede na mapabooster po. Okay. That's my point. Nung kay siling kong iban blab because of the reactions lawas nila nga na-experience, base ang iban magbatsyag sa katahap nga bagambal nga ti mapabooster kita kay na-complete ang first and second dose do kadugay sa aton sining ginbatsyag balang nga reaksyon kag sa lawas naton nga epekto. Iniguro dapat may mga expert naman kita o medical experts sa Bacolod nga magpadayon sinising information drive Vice kay medical workers I cannot see any problem pero ara sa mga common tao nga pwede or sa public
nga daw dira guro sentro gid nga tutukan sa mga medical kag health experts naton Vice. Yes, ako lang tao si majority siguro mga 98% mapabooster na. Subong nga ni Action Art ang aton balang barangay ang aton vaccination. Kung ara lang yung aton nga bus, at palapit na sila, no? Basta ara nagit sa ila front pala or lapit lang katama, ara sila. Oo, primero daw kabudlayan. Kadamo Action Art nga nagapabaksin na kung ara na ang aton sa imo gid lang doorstep. Oo. So dragi sa purok mo makadto, kadamo Action Art. Gani iban to. Ang expectation by the end of the year, iba sila labot ang aton target na herd immunity. Kaya subong lapit na kita 60% ang aton target population mo or eligible, qualified na population. Oo, lapit na kita 60%. Okay. So, tayo na lang ang target kani isang aton CXO ni Mayor by the end of the month mo. So, tipila pa, lawig pa, may 13 days pa ta. Sa bagay, no kay 17 pa lang subong, hopefully by next nga mga kwani mga inadlaw kay iti may ara pagit sa December kung ano National Vaccination Day ini Vice kay do 60,000 kunong target sa makulod nga labuton. Well, hoping quantity mo ang Action Art mo lapot na. Yes. So, subong, most probably, nga sugdan na ni kung may ara sa mga medical workers nga mag-qualify, mabakuna na gidya ang EOC or ang aton nga mga vaccinators. Yes, Action Art. Vice, isa na lang. Parte bala sa pag-usar sa face shield, mga kwan subong, mga mall, ga requirement gihapon, no? Galing kay siling kumbla mo to kay ina, nga siling ko magsulod ka sa mall kung kaisa, security guard districto, suksukon mo face shield mo, hindi gani kalabot 3 kadupag nakakasang tawag ni himo lang hidban sa sulod ng face shield. Well, in compliance sa Action Art siyang advisory. Ako, hindi man ko lawyer, but ang akong interpretation, mas silang ka-optional, hindi siya obligatory. So, to each his own. Pwede ka mag-mask, pwede ka hindi. Except sa ila to required dito yung kunara sa hospital. Di ba? So now karon kung ari kasi akong business establishment, may right magko to protect myself and my employees. Okay. So pwede ko yata-impose na no Face shield? No entry. No entry? Okay. Okay, optional siya mo. So kung i-allow yan ni business establishment na mag-white face shield, well and good. But then kung may right man siya to implement siyang no face shield, no entry, kasi optional mo. See? Correct. The same thing man ni Subong, may mga establishments na only those vaccinated ang ginalaw na magsulod. Kasi gusto nila proteksyonan ng ilang employees. Okay. Ang National IAT at pag-advisory na inibla ang private or government. Na kung alas sa 8:29 na nawagtang si Vice. Balikan ko siya, iyado balot sa lang palihog ang akong obligasyon, alas 8:29. Unti-unti nang bumubukas ang bagong mundo. Harapin natin. Yung banwa, mabugnaw na hangin, nagadapya na
Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw sa Nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Hotline. So, Rigid, nauto ng linya ni Vice Mayor Elcid Pamilyaran ni Nawile. Ari na siya, nakabalik na sa itong linya. Vice, Rigid, nauto ng atong line. Hello, Vice. Vice, alas 8:30 na. Ikuha na sa liwat. Okay ba si Iway balikan ta siya. No, kay parte ini sa kuana, no, sa nagapadayon gyapon nga ginahimo sang city nga pag kampanya, no, ang vaccination drive subong ti target even ang province nga mapadasing mara mo to ganin nagmeeting man si Gov sa mga mayors, no, mga mayors. Kay do hindi bala kita ya ka move on gihapon nga ti mga nugduan na ni katuig ho mo man gihapon iya ang sitwasyon ta balik-balik kita. Vice Origin na utod linya ta. Hello, Vice. Vice Origin na utod ang linya naton kay ina. Hello. Vice Origin na utod ang linya ta kay ina. Thank you for having you again. Hello. Vice, batian mo ko. Hello. Liwat tabiado kay do hindi siya kabati sa ato now. Sige. Good morning lang kay Jean Oisiser, Jan Isquera, kay Chris Ongon Calvo, araman si Christine Minies Villalobos, gamonitor sa Barangay Pandanon, DSB. Tutok man siya. Salamat kita. Talan nga ARB Fans Club members ginatamayon niya. Jan Isquera, Jen Oisiser, kag araman si Atia Kim Eriman, Lizel Zakeri. Lizel Zakeri, good morning. Araman si Romy Alcunsa. Siling Action Art, asko lang pwede ka pa booster shot, ang wala ka pa vaccine, hindi pwede, sir. Ang ginabal nga booster shot, nabakunahan ka na yan, na kumpleto mo na before ka i-booster. Kaya ang booster na, pagpabakod, pag isang immunization bla sa imo, hindi pwede nga malaktod kayo mo sa booster, nga way ka mabakunahan sang vaccine. Vice Origin, nautod ang linya ta kay na? Yes, Action Art. Aha. Well, as I have said, bala pero sinisang kwan, may advisory naman nagwa siya from the National ATF na be it in government or private company, hindi mandatory ang vaccination. Only Okay. that, pwede ka ma-require sa imo employer na magpa-RT-PCR ka regularly. I think sa kuan mo ina, sa France. Oo, Okay. hindi mandatory ang vaccination. But ang sa France hindi kay RT-PCR test. Mapakwa ka sang imo, what do you call this? Ang imo Mapaswab ka? Antibodies. Okay. Lain to yung ila approach. So kung taas ang imo antibodies, hindi kanila pag-require nga mapavaccinate. Kung mag-level nga nubo siya, obligahon kanila nga magpapaksin. So ini Action Art, mga bago ini nga developments nga mando siyang national government naton tungod nga siyang imo blang siyang aton ni bala subong nga sitwasyon nga damo hindi magpapaksin. Damo wala gapati siyang vaccines. So wala gid question or wala na imo na i-right. Only that nga maproteksyonan ang tanan, require ka at your own expense. See? So pwede ni kagasto. Okay. So balido sundon i-duplicate sa Pilipinas ang ginahimo sa France. Ang sa France hindi ang sa aton di RT-PCR test kid niya. RT-PCR gigaling, no?
Kaila to yung antibody. Dati 4,000 ina yan, Sus, 4,000 Marisip. 50,000. So kung ni-require ka na nila nga regularly every 15 days, minsar ka lahwig eh. Tuod, no? Diba, kung amo na ganing iban nga mga nag-travel, mga negosyante, kada lakat iya kun din siya makadto nga destinasyon niya kay importante man kag apor man siya, sulsog ang ilong niya kag lingagngag eh. Correct na siya, Aksyonad. Anyway, lantawon ta kung ano na kay way paginban guro mabaton ini Wala itong mga mababugwa sa guidelines DOH. ng hard copy bala so that matun-an na to. Okay. Sa mga mall, mga bata, sa mga matamat naman nagadamo, no? Hindi mapungga ng ginikanan. Gusto, ginila nga madala dahil ng kabataan. Kung below 12, ang unvaccinated, for me, kung ako yan, hindi ko mag-risko ang bata kung adalon ko sa mall. Nakabalo kang mall aircon mo, so okay lang na kung vaccinated na. Okay. Pero for me, hindi ko yan mag-risko action kasi sa aton datos, ang kabataan pwede malatman eh. Dito sa Manila gani may ato na to bisan ng presidente ng gambal niya na no ini natabo ni siya 2 years old nga natapikan ni kun bala sa mall giman pagmoling upod sa ginikanan. Correct na siya actually. Very costly na siya ginikanan niya. Okay lang ako makasurvive kung magrabe ikaw, ma-hospital ikaw, ubos ng sinuptan mo. Aha. Sige, on that note, Vice, salamat gid and keep us posted whatever mga developments ini so that we can inform the public. Salamat gid. Yes, thank you, Action Talong. Action Hotline.